Whātalofa atu, tātou mawhitanga nei whiawhi. Test. Ao nei tūlā, o maia, o le a tātou tāpua I atu I le tua. Si la e le tātou pulitini, tātou te whaitau whilafolafoi. O le tāpua inga I le atua. Come and remember the love of Jesus gathered at the table with his friends. We come to receive from Christ the bread of life, the cup of blessings. Come and contemplate the many temptations of a world that would entice us, like Judas, to betray the trust of the suffering God. Let us read together. So that our interest, hallelujah, will take the meaning. Let us worship together, reflect the glory of Christ. We might remember to describe my cost and what it may receive. Let us pray. Holy God, draw us to worship the spirit of humility. Let us gather with open hearts, prepared to love and do the breaking, as we seek to receive the story of our whole self. In drawing closer to Christ and his crucified love, we may draw closer to you and your love. Le tua PAIA, taitaina I mātou le anganga mawalalo. Ia mata tala ma Sauniga le mātou woto le lofa. Ai meise le taimi o lan whaali le whaingu fie. Au no atou sa ili atu le mawhitanga wā lalata ma la wafio. Le tū lata lava le li lona whaawala. O no Yesu Kiristo le ola, mātou wāla aua tuai nei. Amen. Leo e fatu tua leo ai e uanga mase. Tātou li atu le tua I pese o Sauniga le au whekese. Li inga o le tua o Sauniga.
Nei tu la o le a tātou atu loi luma o le tua e ala i a tātou tālusanga. Watasi mai pēr le atua i a i tātou. Ma fisosoani mai i a tātou tālusanga i le nei fiafi. O le a tātou wifo ma talo i le tua. Le atua silisili e se. O la wifio na whaia i mātou. O la wifio lava le pongai o lo mātou wola ma le malosi umalava. O la wifio mai le āmatanga e o atu lava i le ngātaanga. O le atua alofa fua ma le alofa muti vali. Whaftaitele le tuwae i le mātalasi ma le silisili ese o lo alofa whaalia mo i mātou i le nei e fiafi. Lea uma whai ai o na mātou toe whaatino a mātou fuafuanga i le nei asu. Whaafitai le tuwae a wā o lo manuia i mātou uma. A mata mai lava i lau au auna toe ina ma le tina toe le whaletua o le toe ina e meise le nofo alu. Le au whainga aluenga te tofi. Ta māma tina mātutua o lau i kālesia e o lava i a mātou whanau. Whaafitai le ola ma le mālosi o lo e whaasosoa mai pēa mo i mātou le aso ma le aso. Evi i a lava lau fio a wā o lo manuia lau i kāresia. Atoa ai mai mātou umalava. Isi fo i o si o mātou atu nu pele o Samoa o mawhai o na mātou whaitapua inga whatasi i le nei fiafi. Whaafitai tele le tuwae o no le silisili ese o lo walofa whaari mai mo i mātou. Ai mātou te whetaia pēr lau fio le tuwae o no le alofa lau fio mo i mātou. Le nei vai aso po le nei fo i e fiafi le li ie o iai lau whanau whātua tua le nei vai aso PAIA. Ao le nei e fiafi le li ie o mātou o mai e tāpuai. Ma whaafitai ala o fio na o le silisili e se lava o loa lofa mo i mātou. A matanga o puapua ngā o lo mātou ali i whaola o Iesu Keriso. E ai lava seisi e mawhai o na fisoa soani atu ana o lau o fio lava le atu ae. Mātou talo mwhaafitai ala o fio le ali ie le ne e fiafi. Ona o le tele o pupua ngā le awhia ngai mo lo mātou matai le nei e fiafi. Ai mātou te talo ma whaafitai ai la wifio le silisili ese o lo walofa. Whaafitai tele le atuae. Wao lo iai foi nisi o lau whanau whātua tua lo maua i mai o le tino. Ma le ato toa le malosi le nei e fiafi. Au mātou o mai lava, na ia mātou whaafitai pēr, ma tāpua ia pēr, lo mātou wadi i whaola. Au anga atu o ia i whainga tā ma puapua ngai le nei vai asu. Mātou, te vi i aila wifio no le sirisiri ese o lo walofa ma lo wanga le mai. Ia tu mau atu pēr i la wifio le di ia lo lava vi inga. Le wha manu ma le wha ne tanga ne i se ia o i le wha vavau lava. Ai pa ngā lava le atu ai. Te le lo lofa mai mo i mātou lau whanau. Ua le tusa le ama le mātou tali atu i lau fio. Le nei e fiafi le li ie mātou te o mai i luma o lau fio.
Wao I mātou lava o se whanau e tomu I le anga māsei. O mātou se ma whale tonu ia ua mawhatia ai lo mātou wadi I whaola. Ua mātou au ia iuta le whaalata, le na whaalata ina lo mātou taitai. Au ala mātou le whaia mea mātou te loto iai. Mea na o ina ai mātou e lau fio. Mea lea lea tu wai le ne I fiafi e mātou te wha maualalo atu I lau fio. Se I e wha mangalo ia I mātou lau whanau. A vea le maliu ma le toi soi fua manu malo mai o lo walo pele o Yesu Keriso. Wha ma wha mangalo ai o mātou se I luma o lau silfanga pa ia. Au le nei tu la le tu ae mātou te o atu I luma o lau fio wa o lau fio lava o le alofa fua ma le alofa muti vale. Mātou talo le tu ae lau fio. Whamanuia mai lau fio ia Etena fau. Whamanuia I lau Kalesia. Whamanuia lau fio le tuai le taitai o lau Kalesia I le nei fiafi. Ai meise le tina. Maua pēa I la ua le malosi mai lau fio. Le poto ma le ata mai. Awa le whangaina o lau whanau. Mea na e tuina ia I lau. Anga leila ua fio le atuae ma fisosoani o mātou ta ma tina mātua. Maftianga o lo whiangai mai lātou o na o mai o le tino ma le ato toa le malosi. Ua na o lau fio lava e te foa ina mai mo I mātou mea mātou te mana na o iai. Pamanuia lau fio I lau Kalesia nei o Etena fau. Fuafuanga le di ie peo na sila fia. Tele ni mea mātou te mana o mia wale mātou ngā ruenga ina ia sao mauli. Ina ia mātou tonu ai lo mātou wola tā puai I lau fio. So soani a mata tu lava I le au whainga luenga te tofi. Mō lātou au ainga. Ta māma tina mātutua le fionga I ti a kono mō lātou ainga. E o lava I a mātou whana witi. Alo ma whanau Samoa o mātou whaitapua inga whatasi le ne e fiafi le atu wae whatasi mai lau fio ia I mātou. Ina ia sao mauli mea uma le a mātou whaia I le ne e fiafi. Ai mau lunga I pēa le vi inga o lau fio. Mātou talo fo I le tuai le ne e fiafi o I lātou o lo. Whenga iai mamai whainga tā o le tino. Lo I tua I a inga po I tonu fo I o le ai o ngase ngase. O lau fio lava o le fo mai o fo mai. Ia e whamanuia atu I a te lātou. Ave e se mai ma whainga tā. Ai fōa I pēa de ola ma le malosi I lātou na ia whai ai. O na mātou whaia le ne ngā luenga I vi I ai lau fio. Mātou talo le atu ai lau fio. O na o le nei vaiaso le atu ai. Tā ulava o le vaiaso pa ia. Ai a mātou māwhau whau. I whaingatā ma puapua ngāna o I lo mātou ani whaola. Le atu ai anga leila u fio ma fisoa soani atu I lo walo. O a whaingatā le a whengai maia I le nei vaiaso I o lava. I le aso le atu ina atu ai o ia I le tonga mau. Ia ia la u fio I me uma mātou te whai. Fatasi mai la u fio ia I mātou. E manuia ai fuafuanga uma o le a whenga ia I mātou lau whanau.
tōna o ngāo la mātou māwhitanga i le nei e fiafi. Ai pei lava ona e whetalai. O le mea lava o lo iai le toa lua po le toa tolu i lo suafa le li ie. E iai whatasi lau fio mai mātou. Whatasi mai e manuia ai e mātou fuafuanga. Steimi le li ie pe ona sile fia. Mātou whatino fuafuanga uma. Hala i le la o ai pa ia ala o ala pele o Yesu Keriso. La o mai u whatasi lau whanau e mātou te ai whatasi malo walu pele o Yesu. Ia whatasi mai lau fio. E manuia ai mea uma mātou te whaia. Mātou mana tua fo i malefa. Nganga whawhitai le li ie ni isi o mātou whanau. Whanau lau kālesia po whanau Samoa. Mai lātou uma ua ofo ina atu lo lātou wola e tau tua ai le nei malo. A wā le puipuinga o le file mu. Ia puipui lau fio ia te i lātou. Lātou o lo iai le te whaotaua. Ia anga lei lau fio me toi whafoi mai lātou le manuia wheiloa i maainga. Ai mātou te vi ia i pea oe le mātou mutai. Le tu ai whatasi mai lau fio ia i mātou le ne yasu. Te mi o le a mātou whalongo i lo whetalai mai e ala i se upu fola fola e le ui atu i lau au auna whatau wā. Whetalai lau fio e mātou whalongo mai le manino po wheo i ai lo fina ngalo mo i mātou. Na ia mātou whaia pēr lau fina ngalo, ma hi ua tuai le vi inga i lau fio. Steimi fo i pēr ne sile fio le au. O mai whatasi lau whanau whatu tua e mātou te ai whatasi la loifo le lau ai alo walu, pele o Yesu Keriso. Tai tai lau fio. E manuia ai fuafuanga uma o le a mātou whaia. O mātou te talo ia le atu ai. Whatasi ai ma te talo lilo a le tangata lava ia o mātou wofo ina atu i lau fio. Ina i whaia pēr i ai lau fina ngalo. Ai aua lava so mātou whatau anau atu i lau fio. O mātou bole atu le li ia ala i le swaf pa ia o lo walu pele o Yesu Keriso. Lo mātou a li i ma le whaola. Amene. Ma amene. O le a tātou toi vivi i atu i le tua le. Pese u Sauniga le au fui pese. Feel my oh, I feel Eta lo talo ai le loa na fai ai le awai ma afio mai oh e anga sai afio ma
O le a tātou whaitau mai le whionga PAIA le tua, o le whaitauina o le tus PAIA. So aifo tātou tus PAIA le whengainga tuai, Isaia, lo nam tā upu e tolus fulmalua. Isaia lo nam tā upu e tolus fulmalua, o le a tātou whaitau whea ua wai a mata mai le whai upu mua mua, a whaangata mai le whai upu e varu. Our scripture reading today comes from the Old Testament. The book of the prophet Isaiah, chapter 32. We will read responsively from verse 1 to verse 8. We will read from our Samoan translation. Ole a tātou whaitau mai le tus PAIA Samoa. E whaafonga mai ai le a whionga PAIA lo tātou watua. Whaauta e pule le tupu ma le ami o tonu, e pule fo i alii ma le tonu. E le whapouliu lingia mata o e vai, e wai mai foi ta linga o e whalongo mai. E le toi ta uanga le leia, le uanga le anga. E le toi ta ua foi, le ua mata oge o le mata mau. Tonga fiti o le mata onge e le anga ia. Ua tau pule ia i tonga fiti e wha umatia ai i upu pipelo o e ua tinga inga. E wha umatia foi e ua mātitiva a o tautala i latou i upu tonu. O le mata mau foi, whātou mau ina ai o ia. Whamanui tele le tua e ala i le tātou whaitau mwhanong longo i ana whionga PAIA. So soani le tua ma, whamal malama atili i tātou i ana whionga ina i tātou sāwa vali ai pēa ma whai ai lona whinangalo. Tu mawat pēa i a te ia lona lava vi inga. Le wha manu ma le wha netanga nei se i o le wha mawhaulava. Amen. O se upu e teite ina ai tātou le nei fiafi. O le a maua lea i le tusi lea sa tātou whaitau mwhalongolongo iai. Perfecta o Isaia lonam tā upu e tolus fulman lua. Ai ua o filifilia le fuai upu e lua, mau aini mawhauwhaunga mo i tātou le nei e fiafi. E whapea lona whaitawina. E whai fo i le tangata e pei o le lafitanga i le matangi. Ma se mea e malu ai i le awha. E pei o vaitafe i le nuu nau mati. E pei o le paolo foi, o le papatele i le nuu ua le aise vai. Its man will be like a shelter from the wind and a refuge from the storm. Like streams of water in the desert and a shadow of a refuge from the storm. Like stream of water in the desert and the shadow of the great rock in a thirsty land. O le autu o mawhauwhaunga i le nei e fiafi. O Yesu o le vai o le ola.
Jesus is the living water. O Yesu, o le vai o le ola. Tasi le nei o valo anga le perfeta o Isaia. E winga i le Mesia pe a fio mai. O le a fai o ia e pei o vaitafe i le nuu naumati. O le winga o le valo anga a o ina fio mai Yesu. O le a avea o ia ma vaitafe i so se no fuanga ngā lala. Po le a le tūlanga ngā lala i ai le lalolangi. A o atuloa i ai le Mesia. O le a le to i ai se ngā lala. A wā o Yesu. O le vai o le ola. Le tioa fetalai le li. Mai le saunoanga le li. O tau uma o e fia ai, o e fia inu. Ina o mai ai le vai. A toa ma o tau le aini tupe. O maia ina whātau ma ai. Ma le isi o ana fetalainga. O se inu i le vai o te avatu ia te ia. E le toi fia ai lava o ia e o i le whaavavau. A wā o ia o le vai o le ola. Le aise nau mati e whaalav le vea ai le a fio mai o Keriso. Whai mai Evangelia Ioane e tolu whai upo se fulu ma le ono. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā tali pele tō tasi. Na ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaavavau. Jesus says in 3:16, John 3:16, for God so loved the world, he gave his only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Isi nao whetalenga tātou alii o Yesu. Whetalenga o le alofa. Tele ni whaingatā o iai le tātou alii le nei fiafi. Aisa. Wafo i o le alii e lofa. O lona lofa lea. O mafua ai nei meu. Wa fio mai le alii le lalolangi nau mati le angsala. Ma le fau vale i le tua. A fio mai o ia ina ia whasusu le lalolangi angsala. Le lalolangi lea o lo tātou iai le nei vaitau. A wā o mea o lo tele ai le angsala. O lo tele ai fo i le alofa tu noa o tātou utua. Tingā lava o na tātou angsala mas whaiso mea se. Lem fai lava o na tu lafo ina i tātou e le tua. E alofa mai lava le tua i ate o e mau. O le tele o le nau mati i le nei la lulangi. O le whaatele ina fo i lea o le alofa o Keriso i ate o e mau. A tātou mana tu natu. Pe i tātou ia o mātutua i Samoa. Telefonua e oi lunga o maunga e ngā lulu e ai. Ai whai mai so se vau matua lava. Whai ngofia tele o na tātou maua ina e le suavai. E se ale sao o lea upu. Po lea voi whai upu o tātou whai tau iai le nei e fiafi. Wa tātou mawhau i Samoa so se mea tātou o iai lunga o tonga vau. O lo iai a vai e whasusu ai lau ele o Samoa. Whapena foi o na whaingofia e so se tangata o na ia maua ina Keriso. A whaingofia le vau e whaingofia foi te riso. Wa lea ua whetalai mai le li i le nei fiafi. O ia o le vai o le ola.
La le mea tātou te toi pole. Lea ua whitala Iesu ia i tātou. So se mea lava tātou te mana o mia, suavai o loo ia Iesu. E whapena fōi o na whaingofia o na tātou maua ina le keriso. Whai mai e nā o na tātou toa te tūri lava i o tātou tūri vae. Ma te talo atu i le atua. O na whaali mai lea e le atua ia te i tātou. Lo na alo pele o Iesu keriso. E o ale nei fiafi. Matai ao, Malaysiaso, e o ai na toi a fio mai leni. Mai e le mawhai lava o na tu lafo ina. Lo na alu pele. Whatasi mai pea o ia mai tātou. E pei o na tātou i loa ina le tā ua tele o le sua vai lo tātou wola. E whapena fōi o na mtua tā ua tele ke riso i lo tātou soifua ngalue ma lo tātou wola a wā o tātou o le tangata angasala. Olo na winga e whasosoani mai lava le li ia i tātou. Tele pea le angasala alo whiangai mai tātou. A o le tua lava e whasosoani mai. Pei o na tātou iai le nei vai tau, le nei vai asu. Le whianga iai o lona alu pele o Iesu keriso. Ma puapua ngā ma whaingatā i lona soifuanga. Ua tātou i loa fōi o keriso o le mea alofa fōa i fua le atua. Mo i tātou lana whanau ang sala. O le iloa o lo tātou ngā lala, tātou te nau ai i a keriso. Ai se tātou te nau ai i a. A fōi lea ua whaailoa mai a i tātou le nei e fiafi. O Iesu keriso o le vai o leola. A whai o tātou whiangai ma le ngā lala. Fia whinu. O Iesu keriso e tātou te mauai le suavai. Ina ia whai le atali i o le tangata e pei o le vaitafe i le nuu nau mati. O le ngā lala ma le nau mati so se mea. Whatino ai le alofa tu noa o le atua. Ia te oe maau le tangata angasala. Ele tō tele ni tangata tā ua na wala awina ma filifilia e Iesu. Whetalai Iesu. O tele i sau mo e a mi tonu. A o e angasala e na ia sala mo. O tangata na ia wala awina o le tangata a mi o le anga. O le tangata angasala. Se le fia leia Iesu e eilona se tasi o le au so o le a whaalata ina o ia. Se le fia lava Iesu o iopu o le a whaalata ina o ia. Le ana fisili ai lava o ia. Whai atu lana saunoanga i lona au so o iei tangata o tau ngā te whaalata ina o. Whai mai o whi. Tilo tilo a ila u so po wai. Sili le li o a wea le li e. Awa uma ana sila fia Iesu. E iai li tasi o la tau. Na whetalai a leo le ali. O le fui whatasi lo na lima maa u le tango. O ia lea na te whaalata ina. Sili opu. O a wea le li e. Whetalai Iesu o lea lava. Ai le whaia i opu le whaalata ina o lona li. Uma o na sila fia Iesu le mea o le atupu.
O ina na tafe atu ai le alofa tu noa o le atua mo le nuu nau mati. Le alofa tu noa o le atua lea na wina mai ailo na alopele to tasi. Lo na alo o Yesu Keriso. I le lalolangi anga sala. Ma le lalolangi ngā lala. Pai mai na o ai lava o ia I lunga o le sa tauro mātanga. Ma liu ai o ia. E tongi ola ai I tātou li tangata anga sala. Ua whai o ia masui o e maau I le nei asu. Po le nei fo I vai asu. Wa o tātou o le tangata anga sala. Mai o lona tino na whaamu momoina. Le vai o le ola na puna mai lona I tū. Lea na feinu ai le lalolangi ang sala. Lea o le awhai ma wha manatu, o le awhai ai tātou wha manatu. Nei le afiafi. Tātou te maua ai le ola e wha avavau. Pe a tātou tali tonu pea ai a te ia. Ma whaia pea lona finangana. O nei mea uma na whaia lava ua uma na sila fia e le tua mea o le ao I ai lo nalo. Sila fia fo I lo nalo pele o Yesu Keriso o tātou whaola. E le mwhai lava ona I tu la foa I ai tātou. Le nei e fiafi pei ona tau sila mai lunga o le la o ai PAIA le tua. Uma na iaile. Le tino le ali malona toto. Le na wha malingina. Mo oe mau le tangata angasala. O le atato wha manatuina ele nei e fiafi. Fatasi mai le tua ia I tātou. Ele nei e fiafi. A le wala au PAIA ia I tātou le whanau le tua. O mai le lao ai tātou ali whaola o Yesu Keriso. Tātou te lia le tino le li lea na wha momoina. Malona toto lea na wha malingina mo oe mau le tangata angsana. A wale nei la lo langi ma ngā lala I le vai. O le winga o le upulea o le ngā lala o le aise vai e mauai mo le whanau. The word ngā lala means no water. But Jesus is the living water. O Yesu o ia lea o le vai o le ola. A tasi mai le tua ia I tātou le nei fiafi. Ia tātou talo pea le nei vai asu. Tātou tō tuli I le tua. Ma te talo wha. E au na saunoa mai le tua I le nei fiafi. O ina. Tātou te maua I le tua. O ina e tātou te maua I lo nalo o Yesu Keriso. Lea na maliu ai o ia. I lunga o le sa tauro mātanga. Pai mai o lona I tū. Ua tafe mai ai le toto. Lea na feinu ai. Lana whanau. Le whanau e le atua I le nei fiafi. Fatasi mai le atua I le nei fiafi. Fatasi mai le atua I le nei vai aso. I le tātou sāva vadi ai. I le nei vai aso wa ta ua o le vai aso PAIA. E le upu lea o te fia au maia e pele. Le upu lea o le Monday, Thursday. Ia au fo iu te le ilua ana le TOFI ua le toina e whaile. Whateita ia le tātou maftanga le nei fiafi.
Suenga lea na mawaile Monday, Thursday. Pe po le hale o le Monday, Thursday. Ia o le upu lea whapeletania ina o lona winga o le commandments. So it's a Thursday of commandments, I think. Aso na polo ai le tua. Tele o polo inga le tua. Hala mai lona alu pele o Yesu Keriso. Polo inga e tau le alofa. Peo na fetalai le li ia Ioane tolu fai upa sfuma le ono. Lo wate, tali pele, se wu ngalo fo isene. For God so loved the world, He gave His only Son. Isi o polo inga le tua, peo na tato iloa, tausanga ua mawaena, fai ai e le toina. Fulu vai, wash their feet, the disciples' feet. Lesi le polo inga le tua na fai amo i tato. Au le nei fiafi le whanaua e le tua. O maia. Tātou te talisua whatasi. I le lao ai pa ia lo tātou li whaola o Yesu Keriso. Tātou mana tua ai pea. Lona maliu se i toe fio mai o ia. O le a tātou vivi atu i le tua. I le pese ua saunia e le au whi pese. Pese ua saunia e le au whi pese, a uma le pese, ia na soa i lea ma le whama. An tātou malo loa ina.
Ya, ala. Le tula le nei, o mai fatasi. Le nu o le tua, i le lao ai le tua e tātou te. Ta li ai le tino ma le toto le li. Lea na wha mo momoina, ma wha malingina mo oe mau le tangata angsala. O le a tātou te talo. Ma e anisi o mātou fuafuanga le tuai le nei fiafi. Au le nei tula le li ie o mātou o mai fatasi. Lau whanau ang sala, nei o mātou o mai lo la o ai PAIA. Ina ia tātou ta lia fatasi le tino ma le toto lo tātou a li whaola o Iesu Keriso. Lea na wha mo momoina ma wha malingina mo i mātou le whanau ang sala. Fatasi mai la wafio ia i mātou le nei e fiafi. Ona o Iesu. Amen. O nisi nei o whatonunga. O le nei tali suanga PAIA. Whetalai ai le li, o uso pele o na o le li. Whaafonga mai ai upu. Ma whatonunga o le nei tali suanga PAIA. O le tātou a li o Iesu Keriso. Pei ona mau mai le apostolo Paulo. O au foi. No mau mai le li le mea na tuina atua ia te utou. Mai o le alava pō na whaalata ina i le li o Iesu na i tango ai le areto. O i tofi. Ma whetala i atu. O lo tino le nei o tofi ma sui o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tau. Ia so uma tau te ai. O ia whapea fo i le ipu. Ina ua uma o na ai. O ia si tia le ipu i o lātou lunga ma whetala i atu. O le ipu le nei o le whengainga fau lea e lau toto. Na wha malingina mo le wha mangaloina o tātou wangsala. Wā o aso uma tau te ai le nei ipu. Ai le tino lo tātou alii. Whainu le nei ipu. Tātou te whai loa tuai le maliu le li. Zai e toi a fio mai oi. Ai whai mai na mua lava o na whawhitai. Whapea fōi o le a tātou whaia i le fiafi. Le fionga le tiakono i a filo maluia. A whia ngai ma le whawhitai o le areto. Fionga le tiakono i a ai o lupo fui mono. O ia lea o le a whia ngai ma le whawhitai o le waina. O le a tātou wifo matalo i le tua. Le ali ie. Le tupu o tupu. Le ali ioli. O le na whaia. Le mātou li whaolo Iesu Keriso. Mātou toi mānatu le tuai. I nei aso. Tau saminga, le pāseka, sa whaia. Le na whetalai e na mātou li whaolo Iesu Keriso. A tusa malo fina ngalo. A vese le ipu ya tea. A wane whaia, lo loto. Au lo fina ngalo. Lo fina ngalo sa whadia le sol nei. Le alofa Iesu Keriso. Le tino sa tui mamomoina. Le ua mātou whamanatuina. Ma mātou te whawhtai le nei asu. Le areto leo leola. Mātou te lia ina i le nei asu. Mātou te talo lea tuai a whātasi mai lo a nganga PAIA.
Saunia mātou loto i na mātou talia. O na mātou whapea tu e lea. Whaaftai lea tua i lo pule. Lea o mātou i ai le nei asu. O na mātou tatalo lea ma mātou soso atu i lo ngang PAIA. Ia e whaatasi mai mo i mātou. I na mātou Sauniga le nei asu. Mātou iai, mātou tamapa iai. Sakala meta muli ala o fio. E ala i lo alu pele o Yesu Keriso. E vai tau ole. Whaana nau lo mātou tamā. Ole laro langi na i whasotia o lo mātou waliki o Yesu Keriso. Aole vai tau a tangia haile. Le mau tonu ma wha masinonga le tonu. Au a tangia le unga. Tau le oti lo mātou tamā. Tau langa o e saunia ela i lo waro pele. Ala lea o le mātou o mai man whanau nunga lo mātou tamā. Mātou te avatu le. Tau langa o whaatai mo lau fia o lo mātou tamā. Whaatai le tua i lo waro pele o Yesu Keriso lo mātou tamā. Tongi o la o na toto lo mātou o tua le a mātou talia ina. E a ngā lea lo mātou tamā e lo mātou o la o na. O mātou o ifo ani o mātou le anga lo mātou tamā e whaasatoro ina o mātou o anga tia. E a lofa mwhamamā mwhamangalo mātou la o whana. E mnuia lo mātou tamā, ia lau fio, toto le a mātou talia ina. Suafa pele o Yesu o ole mwala au tuai. Amen. Amen. Hai. Ina wa uma o na whaftai. O le alava pō o na whaalata ina ai le li o Yesu Keriso. Nei e tango ai le areto. Wa i e TOFI. Ai atu i lona au so. O lau tino le nei. TOFI masui au tau. I au tau whaia le nei mea ma whaamanatunga i a te. Ina ua uma o na lato ai. Wa ia si tia le ipu i o lato lunga ma whetala i atu. O le ipu le nei o le whenga inga whaulea i lau toto. Whaamalingina mo le whaamangaloina o angsala. I au tau whaia le nei mea ma whaamanatunga i a te ia. Yaso uma tau te whainuai. Wā aso uma tau te ai le nei areto ma whainu i le nei ipu. Tau te whailoa tuai le maliu o le li. Sei e toi a fio mai oia. Tūlai. Nā o atu ia. Whasoa atu tino le tātou ri whaola. I lana whanau whātutua. Whamanu e tele o taune. A whainga ruenga le tua ni le fiafi. Walawatu le tātou maafutanga le ne fiafi. Tau ao le tino le tātou li se i o tātou talia whatasi.
whaamomoina, mo le whaamangaloina o tātou wangsala. I nā tātou talia ia le tino o le alii ma le anganga whaafitai. Nā o atu ia ma whaso atu. I le whanau le tua, le toto le tātou li whaola. Whamanuia tele le tua ia te o tau. Ngā ruenga i whaipea. Whapea fo. Aue le tua le ne fiafi. Le ipule nei o le whenga inga whaulea e le toto o lo tātou wali I whaola o Iesu Keriso. Na wha malingi ina mo le wha maangalo ina o tātou wangsala. Ina tātou talia ia ma le anganga whaafitai. Le tino o le tātou, o le toto o lo tātou wali whaola o Iesu Keriso. Right. Te au mai tātou ipu, whamamolea.
tuai whawhitai wā tau mamafa lau whanau le tino ma le toto PAIA o lo mātou wali whaola o Iesu Keriso. Whātasi mai lau whio ia i mātou i unga le nei māwhtanga ona o Iesu o mātou wole atuai le atuai. Amene, amen. Thank you so much. Thank you. O le a tātou whai ule nei māwhtanga i le pese o Sauniga e lau whi pese.
whakasanga Iona aso pupunga. Momori atu le anganga whaafitai I lausunga le whewhi au maloro. Naotala tapufua le suafa tulo. Vai au masui le suatu le sunga toi. Nane foi le mamalu. A tato tapo inga le neias. Le sumai. O leo whai ngā wenga le tina malolo po le tua. Fo. Manu fo I o tia akono. Ia le manu fo I. Ia tato whanau. Mori atu le nganga whaafitai le ngā wenga wa Sauniga I le so. O mai o Yesu o le vai o le ola le. O le vai e whainga vai fufo. I soo se whainga tā. I soo se whaafita auki. I soo se mea e taiai me tātou I le nei laro rangi. Mai o Yesu o le vai o le ola le. O le mātou te talo. O mai o nei tō whatu I moana ia no whale la inga sa tui a masa. Le whe au o le nei aso. Ia whai lea ma se luki tāu. A lo tātou a ngai atu le whamana tuina. Lona maliuti ngā. Ai me se lona toi tū mai. Pei ona tātou iai le nei vai tau. Mātou te talo. Ia whapea ona whapi atu le nganga pa ia lauro whaiga. Tu lo. A wā le whoroforoina le upu. Le upu lea wa Sauniga fo I mo tātou I nei asu. Manu fo I o tātou mulotu. Tātou o mai masani. Ia malo le ata. Malo fo I wha matulosi. Nei fo I vai aso sa tātou le mai ai matute mga wenga peo na TOFI ai. Ina manu o le tātou mulotu whaafitai le loko le ama le tua o tātou. Maua le nei mawhitanga o tātou inga fo I le so. Mai fo I le sunga le toina, ia. E nane fo I le tinana na wenga, ia. Whaafitai o le rofa le tua. O lo maua le marosi. Au maa fo I le taitaina o le tātou na wenga. Whaafitai fo I le ua. Pea ta liu mai fo I whai ngā malanga nisi o tātou tia kono le te o lofo le kālesia. Le sunga ia moa, ia whaafitai le rofa malanga nei. Ia le fo o whaadia le so. Leo o tātou whenua I humanua leo tua nuu pei lava o ia maunana. Isai fo I manei asu. Ia whafo I pēr I inga man whaafitai le tua. Nā o se tue whawhenatu, nā o I tua tātou kutini, ia mai o tātou Sauniga nei, ia na so atu leo na a onga lau tarbo, ia male mole tātou Sauniga fo I laso a taeao, a pe fo I le lama moai o le seta. Ma mana tuatu fo I manu se tātou I kālesia, ia le lona siona fo, pe I ona forforoina, le sumatoina, ma mana tuatu le astonai, ia nā ua nomi atu I tua, ia taime e tātou te oma ia. Te leta ua teimi ne te mo toai mai, ia. Ai nā ua tostanai tutini, awane toai mai tes, ia I taea le astonai, ia wale ngā o onga fo I o le tātou whakamamoi le aso. Ia patu atu nā lau sawai e le pokalama mo nei fo I vaitau, ia e pei o na tātou masa ni ai. Ia asa leo lea, tu sai fo I nei aso ia, manuia lau sunga le tatai nei aso, mo fo I le langi mai le sunga toina ma le tina fo I le ngātama le manga fo I le tātou mulotu soifua ma I manuia tātua. Ai. Ai whai lau tusi e le tau mai e ia le teimi o mai e tātou lasto nai. Le lau tau atua le stei. O le tātou whono talo e amate fitu tae au. Ia tāla le fitu wa nena le fitu lea tau te loa nei. Tātou whatasi ai nei whalo le tua. Whamtai atu le nei fiafi whamalosi mai le tātou e kālesia. Songa i le toina. Ma le tina o le ngā ruenga. O iana tātou le whatasi ma le tina o na nisi o fufuanga te ana silifia.
ia e whaatasi pēr le tua ia. Ia. Vi e foi le lofa ma le anga lei o le tua le ne yaso pe ona. Fala leoina le fionga le. Ya kono ya filo. Ia sunga le tia kono ya wola ya leo foi mai o ia. Ia vi ia le tua me umalava me se le tato maftanga. Fono ya lutasi pe foi na malanga atu ya leo tu mai tato mafuta fatasi le nei fiafi le Monday Thursday fa manat wai le tino ma le toto le tato li amani tele le tua le nei fiafi tato te liwatu i tato ainga ia tu mau pe le alofa ma le nei o le tua mo tato o le tato fai u le talo ma ea mato fuafuanga le nei fiafi le tuai mato te ia mawhakaia pēr la wafio no wanga lei o fatausi mai mo i mātou. Nei o mai e ana tau sami po tau mafufo i lau whanau whatu tuai. Tino malitoto lo mātou wali whaola o Iesu ke risolo walo pele. Ia whawhitai tele le tuai lo lofa ma lo wanga lei mo i mātou. Tei mi o mua la to te liwatu lau whanau i lunga o ala i toi fo i a inga. Pui la ufio ia i la tau whatau no le manui. Ia vi ia la ufio. Tu mau mai o mātou lunga malunga la whanau le la lolangi atoa. File pua oe le atua lo mātou tama. Le alofa sa ili o Iesu ke riso lo mātou wali i whaola. Ma le maafutanga le motusia ma la ufio anganga pa ia. Nei se ia o i le wha vau lava. Amen.